الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Kitab Riyadus Salihin, Al Imam Nawawir e kitabor aijja 15 lombor doros, Babut Tawbattu. عن زر بن حبيش قال: أتيت صفوان بن عسال رضي الله عنه أسأله عن المسح على الخفين، فقال: ما جاء بك يا زر؟ Zir bin Hubeic, tabi'i, tañí formadde Sofwan ibn Assal radiyallahu anhu, sahabi, tañr hañsé añí aiccí, huffain dini moza finile mozar uore masá gorónor hukum fusár loibálla. فقال: ما جاء بك يا زر؟ قلت: ابتغاء العلم. Ó Zir, kiyólla aiccó de? En hoiyé, añí hoiyí de ki, fonná foitto kessú elóm tuáñr hañsé faibálla. فقال: إن الملائكة تضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يطلب. Tañí juab diyé de, firistaye fak bicái de, foróinna fualla, kúci óiyaré fonná foródde tolla. فقلت: إنه قد حك في صدري المسح على الخفين بعد الغائط والبول، وكنت امرأ من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، فجئت أسألك هل سمعته يذكر في ذلك شيئا؟ قال: نعم. Añí hoiyí de, añár dilor mazé kessú thokkor laiggé, mozar uore masá gorónnan, fecáb goríyadde borbad zaiyaré. Toi yián masala nozaní de dur. Toi tuñí deki Nobi sallallahu alaihi wasallamor dustó, tuáñttú sual goittó aiccí, tuñí kessú fúinno né Nobittú yiánor mazé? قال: نعم، كان يأمرنا إذا كنا سفرا أو مسافرين ألا ننزع خفافنا ثلاثة أيام ولياليهن إلا من جنابة، لكن من غائط وبول ونوم. Toi tañí formadde, añáráre Nobi sallallahu alaihi wasallame amor goittó de, añára soforor mazé zailé, yáto musafir halotor mazé óile, yáto soforor mazé tákile, añára moza finní de óile, masá goittó saidde óile, mozar uore, hoóde 3 din 3 rait fán nokúlibálla. 3 din 3 rait fán mozar uore masá goittó ejazot. Hoóde إلا من جنابة. Lekin zodi er bútore 3 din 3 raitor bútore zodi, 3 dinor bútore de, rait fúañti gole de, er bútore zodi mazé jonabot hásil óiye de óile, jonabot mani ihtilam óiye, yáto nizor bibi loi miliyaré, almuhim, moni bair óiye de óile, hono halotor mazé hoóde ei 3 dinor hukum ín batil ói zaibogói, masá íba batil ói zaibogói, amottú noiya masá goríbolla moza amottú noiya finá foré, corot zin asé hín mukammal goríyaré. Hoóde lekin zodi ei 3 dinor bútore uggúa maincé zodi jonabot no de óile, fecáb goijjé, yáto borbad ói giyé, yáto gúmottú tam faiyé, yót endilla halotor mazé manúic íba yót de mozar uore masá gorát tái fare. Iíne masá hoóde íba batil nogoré, serof jonabot batil goré de. Toi yiántu hodún corot, ar hodún kessú barái diya forer, مسح الخفين, mozar uore masá gorónor, kiyólla maincé eddúror mazé hono eddúr nobuzibó. Yián ek nombor corot de faiyé. Dui nombor corotor mazé mukim óile, mukim mani farilla manúic, farar bútore táki diyé, góror bútore, musafir no, ítaralla bóli 1 din 1 raitor, yani 24 gónta, 24 góntar ejazot. 24 gónta fán ítara moza finiyaré, mozar uore masá gorí fare. Tin lombor corot óiye de ki, mozar uore masá gorónnan hoóde niyot gorá foribó, hámaha, moza ín finibar cómot de masá goríbar niyot sára ebadot nái, ín ebadot. Toi sair lombor corot óiye de ki, agottú mukammal tahara ówa foré, mukammal fak ówa foré moza finibar age. Mukammal fak mani ki, tuñí zodi uzu banadde óile, tuáñttú uzu báñgi dóro, tuñí uzu banadde óile, tuáñttú uzu mukammal ówa foribó. Uzu mukammal mani ki, át, théng, muú bekkún dúa foribó, hátta théng uddá dúa foribó, matá uddá masá gorí baade. Théng uddá dúi félai baade toi tuñí moza fini baade niyot goríyaré. Endilla gusól goijjó de óileyo, gusól mukammal ói baade, théng uddá dúi baade, toi baade moza fini baade niyot goríyaré. Enolla hodún maincé eddúr mazé uzu nái, ende eddúr mazé moza fine, finiyaré hamot zagói. Hamor mazé amottú dóro honikka giyé. Eddúr mazé azan diyé de óile, zuhuror azan diyé dóro, asóror azan diyé dóro, uzu bana fore. Uzu banailé manúic íba muú, át, Eilla duiyóre matá masá gorí, théngor uore mozar uottú masá gorí fela. Théng dúa no za, manúic íbattú uzur mazé. Théng no dúiyore íba moza finnilde uzur mazé. En óile íbattú uzu yó batel, masá yó batel. Ín bicí kiyal goijjó, hodún maincé no zane, hodún maincé kiyal no goré. Toi 6 lombor córot óilde ki, moza hoóde íba hámaha surgira, endilla formuri, endilla kinkini, théngor, ín zafai fela foribó. Ín no zafade óile íba moza dóra no za, íbar uore masá gorá no za. Masá goillé sóiyi no, batel. 7 lombor córot óilde ki, moza hoóde íba fáça óileyo, fatala óileyo honó ocubida nái. Moza dhañr ón, aijja fáça no ón, ín córot no. Sóiyi hádis mutabik sailé, kiyólla sáhaba keram bekkún miskin accíl, taráttu fáça fáça moza accíl, fatala fatala moza accíl, nobi honó ín hotá no hoó, etolla yián mone hoó zorurot no. Toi yián hodún mosala boyan goillám, bicí zoruroti mosala. Toi arekkán takid gorí hoi, jonabotor hálot óiye de óile manúic íba zetkún jonabot etkún mazé masá íba batil ói zaiboi. Toi yián hodún mosala boyan gorí dilam. Allah azza wa jalla añáráre din cíkok, din loi amol gorábok. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.